Meunyoe jeulamé nyang na lhèe manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na? Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo jinoe ilèe. Oh, malèe lôn meunyoe ngon janda, Teungku, janda malu saya, Teungku, janda malu saya, Teungku, saya pemuda, Teungku, aneuk muda, malèe lôn ngon janda. Peue malèe? Na agam janda? Kon inong cit? Nyoe keu lé gob. Nyoe gob kheun. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bèk kuto pikeran. Pakon? Muphom, mengerti. Sudah terbiasa. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Leuh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih, peuék jeulamé ju, peuék jeulamé, nyoe meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé, nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ingat. Meunyala janda gampông deungoe. Maka nyoe kakak-kakak, abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong si nyoe galak keu lakoe si jéh. Lakoe si jéh meucewek ngon inong si nyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun, di pat laén. Gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Inong si nyoe galak keu lakoe si jéh, lakoe si jéh meucewek ngon lakoe si nyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit ka na, hana peukarat lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarat that donya nyoe hana treb lé umu, wi. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôh, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarat? Lagèe nyang siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarat that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, kleb idéh, mudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn Teungku ijo biôh Teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Ada lagak. Dah lah tepuk lagi, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Wa fi haditsil ukhra, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, abia, Ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang alhamdulillah, pada malam nyang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, oleh Allah masih memberikan kepada kita sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid nyang peunoh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali, untuk mencari dan mengharap redha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam, tak lupa dan tak bosan-bosan kita meminta dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam kita selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi yang agung dan amat sangat mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Abu Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya yang sangat lôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abia, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada bapak-bapak dari TNI AD atau AL yang ka berhadir, yang sangat lôn tuan hormati. Kemudian segenap unsur muspika plus mungkin na yang hadir juga yang ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang sudah berhadir pada malam yang mulia ini, yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Adinda Teungku MC yang sudah memberikan kesempatan bak ulôn tuan hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, nyoe siat teuk ibu bapak akan ulôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adalah ya, nyoe ka tamulai. Nyoe ka tamulai, boh. Jadi, ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Di mana ada kesilapan dan kesalahan dalam penyampaian tutur kata yang mungkin nantinya jeuet keu sakét até bagi bapak ibu watée neudeungoe, kadang silap lidah enteuk gasa haba. Jeuet keu weueh até kadang watée bapak abang deungoe, ni jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Nyang keu lhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Jeuet, ya? Meunyoe han jeuet pih tawoe. Lôn bahasa inoe hana gét jeuet. Timur, selatan. Selatan, timur, ujong keu ujong. Ha. Jadi, 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, ini biasa lôn tuan pakai bahasa Barsela, Barat Selatan. Jadi, apabila na istilah nyang lôn sampaikan keu ibu, kakak, na istilah kadang nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na kadang enteuk istilah nyang lôn sampaikan nyang di mana kadang ibu bapak nanti kurang mengerti, kureueng muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe enteuk paksa-paksa ju beumuphom. Supaya bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ka lheueh meupaksa han item muphom kiban teungku, jak woe ju. Ha, bagaih awak nyoe woe, bagaih lôn woe lôn. Ha, lagèe nyan. Dah ya? Ni dah. Anyoe insya Allah ibu bapak, hana trép tanyoe malam nyoe. Poh 11 bèk na lé manusia inoe. Beuka kosong. Insya Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sedikit dulu untuk ulang kaji kita. Sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, nyoe biôh lé ibu bapak, 1450 tahun yang telah lewat, bahkan lebih, Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pernah memberitahukan dengan sabda beliau kepada kita. Rasul pernah geubri tée bak geutanyoe 14 abad yang lalu. Peue geubri tée lé Nabi tanyoe? Kheun lé Rasulullah melalui sabda beliau, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Tiga bulan ini. Rajab nyan buleuen Allah, geukheun lé Nabi. Sya'ban nyan buleuen ulôn. Ramadan nyan adalah buleuen untuk umat ulôn. Ini tiga bulan yang Nabi ikhtisaskan. Apakah bulan-bulan yang lain hana kelebihan, Teungku? Juga punya kelebihan, tapi berbeda dengan tiga bulan ini. Nyoe lhèe buleuen nyoe abang kakak. Tiga bulan ini, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nih, nah ya. Lé ureueng chik tanyoe dilèe, nèk-nèk tanyoe dilèe, para-para ulama kita dulu mengkaitkan tiga bulan ini dengan sisi kehidupan kita di dunia ini sebagai manusia. Jadi, tanyoe udép dalam bumoe nyoe kakak terdiri daripada tiga unsur. Nyoe apa? Ya. Sama dengan tiga bulan yang disebutkan oleh baginda Nabi. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Dan tanyoe udép dalam bumoe nyoe pun terdiri daripada tiga. Toh lhèe Teungku, tuboh, até, dan roh. Tuboh, até, roh. Nyoe lhèe. Maka, lé ulama-ulama tanyoe dilèe, ureueng chik-ureueng chik, nèk-nèk tanyoe dilèe, ibu bapak, geupeugöt lhèe boh buleuen nyoe untuk mensucikan tiga unsur kita itu sendiri. Di bulan Rajab, itu sudah lewat. Di mana bak buleuen Rajab nyan kakak ibu tempat kita membersihkan tuboh tanyoe daripada dosa. Baik itu dosa hablum minan nas ataupun hablum minallah. Dosa yang berhubungan, yang berkaitan dengan sesama kita manusia, atau dosa yang berkaitan di antara seorang abdun dengan rabbunnya, yaitu Allah Azza wa Jalla. Nyoe bak buleuen Sya'ban, bak buleuen Rajab nyan ibu bapak droe ban bandum. Dak jeuet dosa itu kita berusaha untuk membersihkannya. Ketika sampai bulan Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban nyoe. Nyoe hampir-hampir masuk nisfu Sya'ban. Nyoe di mana buleuen nyoe ibu bapak ditekan beratkan bagi kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk menekan sifat-sifat, untuk menekan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, gob bloe moto tanyoe deumam, gob meukawen tanyoe sijuek su'um, gob teurimong meulintèe tanyoe nyang hana mangat até. Nyoe peunyakét nyang model lagèe nyoe kakak musti digembleng, musti ditekan ketika memasuki bulan Sya'ban. Mau tidak mau, di ketika tuboh suci di bulan Rajab, hati bersih di bulan Sya'ban, insya Allah roh akan ikut bersih nanti ketika memasuki bulan Ramadan. Nyoe keuh nyoe bagian daripada orang yang termasuk dalam sabda baginda Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Orang-orang yang gembira hatinya, tenang batinnya, enak pikirannya dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah haramkan tubuhnya nanti untuk disentuh oleh api neraka. Jadi, gembira kita menyambut bulan suci Ramadan itu, kakak abang, bukan hanya sebatas bajèe baru, kue meusileue-leue, rumoh tacèt baru, bukan. Dari bulan Rajab kon tanyoe ka mulai mempersiapkan diri, berusaha membersihkan zahir. Batin di bulan Sya'ban, insya Allah itulah tanda orang yang gembira batinnya menyambut bulan rahmah, bulan maghfirah, bulan yang penuh ampunan bagi umat Nabi Muhammad ini. Abang kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Walau demikian, walau Rajab sudah terlewatkan, nyoe ka tamong bulan Sya'ban, tapi bagi kita belum ada kata terlambat untuk meminta maaf dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Mari sama-sama, nyoe ibu bapak ngon momen tanyoe peugöt dakwah menyambut bulan suci Ramadan nyoe. Mulai keu singoh atau mulai malam nyoe, mulai singoh, mari pertama sekali kita bersihkan diri kita daripada dosa pertama, hablum minan nas. Ayo, pakat. Lakée meu'ah kadang teusilap lidah takheun keu gob. Lakée meu'ah kadang teusilap tangan mengambil hak orang lain. Teusilap langkah roh taék rumoh gob. Teusilap batin kadang teucureh até tanyoe bak gob. Atau lain sebagainya. Maka kadang kakak ibu ya, na kadang silap jaroe tacok ata gob, na silap lidah takheun keu gob, ini masanya belum terlambat, boleh kita meminta maaf untuk esok harinya. Singoh atawa inoe sambil bertemu, sambil meurumpok untuk sambil tawoe, meurumpok, meu'ah desya sabe-sabe tanyoe. Jangan kalian merasa malu untuk meminta maaf atas dosa dan kesalahan yang pernah kalian lakukan. Apabila nyoe bapak ya, ini adalah perangkap daripada syaitan laknatillah alaih. Apabila nyoe terjerumus keunoe enteuk nyoe teuntée na rasa nyoe bak tanyoe. Nyoe ingat kah ibu? Abang? Apabila na rasa malée lam batin tanyoe untuk lakée meu'ah ateueh dosa yang pernah kita lakukan, maka ketika itu sadarilah kita sudah terjatuh di dalam perangkap syaitan, perangkap syaitan laknatillah alaih. Karena apa kon? Syaitan berusaha membangkitkan rasa malu pada diri kita untuk meminta maaf atas kesalahan yang pernah tapeubuet bak gob laén. Keupeue? Agar dosa tak terampuni di dunia. Lheueh nyan, tabawa dosa u hadapan Allah nanti di akhirat. Ingat, di ketika dosa di dunia yang kita lakukan, dosa lam donya nyoe nyang tapeubuet, han talakée amphon, tapuwoe keudeh u akhirat, maka kakak abang dosa itu akan mahal harganya nanti ketika sampai di hadapan Allah. Cara menebusnya bukan lagi meminta maaf, neraka yang akan kita duduki. Maka bagi abang-abang lôn tuan, kakak-kakak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bék sampai karena tuha tanyoe ngon gob laén meurasa malée tanyoe lakée meu'ah desya tanyoe. Jangan sampai karena kita seorang teungku, seorang ustaz, malu kita meminta maaf kesalahan kita kepada orang lain. Kenapa demikian? Karena nyoe lah perangkap syaitan lagée lôn tuan peugah bunoe. Maka kakak-kakak, walaupun tuha tanyoe yang teumpat desya adalah adék tanyoe atau aneuk keumuen tanyoe, lakée meu'ah. Sebab nyoe ka jeuet keu tabiat, ka jeuet keu keubiasaan bagi tanyoe aneuk ureuëng Aceh. Dari selatan, timur, barat, utara, hampir sama kakak abang lôn tuan ban bandum. Pakon? Ureuëng tuha biasa jih kalau bak meu'ah desya, preh aneuk muda nyang jak bak ureuëng tuha. Tak seulayaknya rasa bak batin tanyoe, meunyoe tanyoe tuha tajak seutôt aneuk muda. Tapi peureulée taingat bahwa dosa tak mengenal usia tua atau mudakah dia. Maka nyang model-model lagée nyoe, rasa-rasa nyang model lagée nyoe abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hilangkan di batin kita. Peugadôh rasa malée untuk jak lakée meu'ah. Silap tacok ata gob, pulang balek. Pulang balek. Kadang ibu-ibu silap meucok rantang gob bak seumeujid, pulang. Kon na tapuwoe-puwoe rantang kah? Hana. Peugah na ju ilée. Kadang na teuk tamé rantang khanuri inoe bak masjid atau pajoh khanuri inoe masjid mé rantang, rantang tanyoe rantang ka tuha, tapuwoe rantang baru. Kadang seulop bak masjid atau lain sebagainya. Ada jemuran orang lain juga kadang takut sigoe ngon ata tanyoe. Atau taloe gob laén tamé bak taloe tanyoe. Banyak yang kita zalimi. Ingat, apabila rantang nyoe nyang tacok kakak hana tapulang inoe di donya, ketika kiamat terjadi nantinya di padang mahsyar, rantang nyan di ateueh rueng tanyoe teupeuduek. Di ateueh kok tanyoe. Tajak seutôt ureuëng po rantang ban saboh padang mahsyar. Ureuëng meusipéh kon lagée nyoe. Ureuëng meusipéh lagée kareueng dalam umpang. Nyoe nyang tajak seutôt singoh di akhirat. Keumudian watée trok bak ureuëng po, peue na rantang tapulang? Kon. Peue cit? Amal kita yang akan kita berikan kepada mereka. Bila kita tak punya amal, dosa mereka yang akan kita tampung di akhirat nanti. Maka kakak abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cobalah, berusahalah untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang hablum minan nas ketika hidup di dunia ini. Jangan sampai desya nyang tapeubuet jinoe abang, singoh tapuwoe u hadapan Allah mahal harganya. Dah ya? Kadang nyoe abang-abang lôn tuan, nyoe ulang-ulang kaji, sering lôn sampaikan tentang nyoe kakak ibu. Kenapa meuulang-ulang lôn peutrok? Agar jitamong. Kadang na nyang deungoe, kadang na nyang gohlom, agar tamong. Kadang abang dia sering tacok iték gob, kadang sering tacok manok gob, kadang sering tanyoe tacok barang-barang gob. Hanya ingat, kembalikan sekarang, kembalikan. Setidaknya, kalau hana péng tanyoe, minta maaf. Minta maaf. Oh, hana geupeumeu'ah, lam tanggongan tanyoe. Nyoe yah wa, nyoe pak wa, nyoe pak manok bapak lôn tukang cok. Lôn peubloe woe nyan 80 rubée, tapi lôn péng hana, pak peumeu'ah. Han, bayeue. Ka jeuet lôn bayeue, Pak. Cuman lôn jinoe hana péng. Insya Allah ukeue singoh lôn bayeue. Teukeudi maté tanyoe gohlom na raseuki, bang. Mati kita sebelum mempunyai rezeki untuk membayar milik orang ini, maka Allah nanti yang akan membayar di akhirat. Tak terkikis amal kita. Tak menjadi penampung dosa kita di akhirat nanti. Nyan makna jih. Nyan muphom. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, meunyoe na silap cok ata gob, meunyoe na silap kadang tamutang bak gob, anyoe sigohlom maté pulang, pulang, pulang. Ingat, pulang. Kali nyoe adik-adik, adik-adik yang muda-muda, adik. Apabila kita sudah terbiasa untuk mengambil hak milik orang lain, ka teubiasa tacok ata gob, ka biasa tacu ata gob, nyoe mulai malam nyoe dek ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana peukarat lé. Semakin banyak harta orang yang kita zalimi, semakin ramai orang yang akan kita cari di akhirat nanti. Padang mahsyar yang tak berujung, ke mana kita akan mencari mereka nanti? Maka susah. Nyan ureuëng nyang cok-cok ata gob singoh idéh na mandum. Nyang cok leumo ateueh kok, leumo kaméng, na inan iték, na inan manok, honda gob, ban honda gob, keuneupot honda gob nyang tatut. Nyan idéh. Meusawak-sawak singoh. Tajak mita ureuëng po singoh di akhirat. Makanya abang-abang, kakak-kakak, ibu-ibu, kalau seandainya ada masih di antara kita yang suka mengambil hak milik orang lain, ka jeuet piôh. Walaupun kalian tak tertangkap di dunia, kalian tak kedapatan di dunia, maka bak pengadilan Allah akan menghukum kita nanti seadil-adilnya. Walau dosa yang kita lakukan sebiji zarah, tetap akan nampak di sana. Makanya kakak-kakak, abang-abang, cobalah ya, berusahalah, berusahalah untuk memperbaikinya. Bak nyoe, nyoe lôn ulang bacut, lôn ulang. Peue-peue nyang ka pernah lôn sampaikan, lôn peugah. Nyoe. Ada tiga perbuatan yang di mana tiga perbuatan itu apabila seseorang melakukan perbuatan ini, meunyoe teungoh dipeubuet buet nyoe, maté, maka dia kemungkinan besar tak membawa iman. Ya, ya. Ini kan ucapan agak-agaknya, meunyoe ucapan nyoe kan biasa mantong. Tapi iman nyoe kakak abang adalah kendaraan amal di akhirat nanti. Ya, ya. Na lhée boh buet nyang apabila ngon buet nyoe teungoh tapeubuet, buet nyan teungoh tapeubuet, maté, kemungkinan besar mati kita tak membawa iman. Sama maté tanyoe ngon ureuëng seumah apui, ya Allah ya Karim. Naudzubillahi min dzalik. Nyoe ka, lhée boh. Ya. Iman nyan keupeue teungku? Iman nyoe abang kendaraan amal. Amal itu barang. Kalau ibarat, kemudian iman sebagai kendaraan. Amal nyang tapeubuet dalam donya nyoe tapuwoe u hadapan Allah nyan keuh ngon iman. Contoh laén nyang mangat, itanyoe bang na bagan bak teungoh laôt. Eungkot ka meusaho inan. Kemudian lheueh nyan eungkôt nyan takeuneuk puwoe keunoe ngon peue? Ngon bot cewek. Nyan bot cewek na ni? Kon. Bot cewek peue bot lagam? Bot cewek. Bot cewek nyang puwoe eungkôt nyan ibarat iman, eungkôt nyang na di badan itu ibarat amal. Eungkôt nyan barô trok keunoe u Kuala Langsa apabila ada bot cewek. Lagèe nyoe keu amal. Seudeukah tanyoe, seumayang tanyoe, puasa tanyoe, deungoe dakwah tanyoe, majelis taklim tanyoe, memperbaiki silaturahmi kita, dan lain sebagainya, itu adalah ibarat barang yang nantinya kita bawa pulang itu dengan iman. Meunyoe iman hana, amal akan tinggal di dunia ini. Soe keuneuk peulangue eungkôt dari bagan saboh-saboh dong? Kon eungkôt trok keunoe, manyèt tanyoe teupeuduek-teupeuduek keunoe. Beutôi ya? Jadi lagèe nyoe keu nyoe, maka jaga iman. Walaupun iman kita sebesar biji zarah, jaga dia baik-baik. Jaga dia baik-baik. Ngon catatan kiban Teungku, dak jeuet bang bèk tapeubuet lhèe boh peukara nyoe. Pakon? Apabila teungoh tapeubuet nyoe, sebesar apapun keimanan dan keyakinan kita akan luntur nantinya ketika malaikat Izrail mencabut nyawa kita. Pertama, nyoe biasa ureueng maté hana meuiman. Pertama, nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe ibu kakak bu bang, lôn lakèe meu'ah ilèe nyoe seubab nyoe agak kuto biet ulôn peugah haba. Nyoe agak kotor sikit pembicaraannya. Lakèe meu'ah, Bu? Lakèe meu'ah, Bu? Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah, ho. Lakèe meu'ah. Nyoe biet-biet lakèe meu'ah, ho. Yang pertama, iman akan berdiri di ubun-ubun ketika seseorang itu sedang berzina. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, neupeujiôh buet nyang keuji nyoe daripada keluarga keturunan kamoe, ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Perbuatan nyang keuji nyoe, kakak, meunyoe teungoh tapeubuet nyan, adek, maka iman kita akan berdiri di ubun-ubun. Bila seorang sedang berzina, mati, kemungkinan besar dia tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Maka nyoe kakak, abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong sinyoe galak keu lakoe sijih. Lakoe sijih meucewek ngon inong sinyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun, di pat laén. Gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Inong sinyoe galak keu lakoe sijih, lakoe sijih meucewek ngon lakoe sinyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit ka na, relakan saja apa yang telah Allah berikan kepada kita. Lakoe nyang ka na bak tanyoe, itu hadiah khusus untuk kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mereka baik-baik. Hana peukara lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarak that donya nyoe hana treb lé umu, wi. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôh, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarak? Lagèe nyang siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarak that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, kleb idéh, kemudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn teungku ijo biôh teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Lagak-lagak. Dah lah teupot lagi, bah. Nyoe beudak hantom tabloe. Igob bang, igob inong, inong laén, leungkap. Bedak siang malam ipakèk, kemudian skincare ipakèk, kemudian alas iboh, kemudian lé nyan malam itipèk nyoe, itipèk jih, iboh boh timon nyoe, iboh boh timon jih. Inong tanyoe di rumoh, pakon hana meukilat, pakon hana glowing? Kiban glowing dari beungoh keureuja trok seupôt, manoe seupôt hai teumé. Kon glowing, meuminyéuk. Itu bukan salah mereka. Dulu mereka juga cantik. Kalau hana lagak mereka dulu, kan tak suka kita sama mereka. Ancu inong tanyoe, kon tanyoe. Lagèe nyan cit tanyoe, kakak. Jangan seolah-olah sekarang kami ini ka model-model lagèe nyoe. Ôk ban ôk, bajèe ban bajèe. Seolah-olah kami tak ada gunanya di hadapan kalian. Masih ada laki-laki yang tampan di belakang sana. Kami dulu tampan. Kami dulu ganteng. Kami dulu berotot, bertenaga. Pijut kamoe jinoe karena awakmu. Bak teungoh laôt kamoe meumita, wak sumen kamoe meumita, anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han kamoe peuduli teupluk muka bak teungoh laôt. Apa tujuan kami? Agar kalian sebagai istri kami yang kami ambil pada ayah kalian dulu, yang kami berjanji untuk membahagiakan kalian, teungoh kamoe berusaha mita raseuki, peubahagia awak nyoe. Toh, teukeudi kamoe ka trok kamoe bak teungoh laôt, awak nyoe laén buet di gampông, meumangat asoe kamoe. Nyoe nyang jeuet masalah, terima apa adanya. Itu yang terbaik bagi kalian. Maka jih kakak, jangan menengok dunia ini ke atas. Bèk takalon berhasilnya suami orang lain. Lakoe tanyoe kon hana berhasil, gohlom berhasil. Lakoe lôn hana péng, Teungku. Kon hana péng, gohlom na péng. Gohlom na. Pajan na, Teungku? Tunggu tanggal mainnya. 10 thôn teuk kadang. 20 thôn teuk. Meunyoe ka 40 thôn tapreh hana cit, dari meukawen 40 thôn hana cit. Hana mita aju. Meunyoe 40 thôn lheueh tameukawen, kok ka na umu tanyoe 60, kok na sulam. Ya? Jadi itu, cobalah. Peuteun-peuteun. Jangan kalian menggadaikan iman kalian demi kenikmatan yang sebentar. Itu aja. Lagèe nyan cit adék-adék nyang muda-muda, dek. Ingat yo, kalau ka meuheuet that meukawen. Meukawen. Iji mangat ata droe tanyoe daripada musam-musam. Yub bak mangka. Yub bak mangka. Yub bak u. Lam tamah bui jeungu keu dari jeuet. Hana mangat. Buet meukarat-karat. Mata lagèe nyoe, nyoe kalau ureueng. Lagèe mata bui lé di asèe. Hana mangat. Tapi kalau mata tanyoe, istri kita halal dalam pandangan Allah, oh ya Allah, slow namanya. Hana pikiran sapeue. Blah noe kama mak tuan, blah noe kama tanyoe, udah peduli ha. Karena meunyoe ata tanyoe mangat. Hana takot-takot. Maka coba kawin. Hana péng, Bu, hana péng, Bu. Bibi na péng. Engkeu bibi na péng, Bu, kon engkeu hana péng, Bu, kon. Ya nyoe ibu, kan? Coba. Inoe kalau meukawen jeulamé biasa jih padit? 20? 30? Mak, 30. Anco teuôt aneuk muda nyoe. Mak, 30. Wak nyoe woe Aceh Selatan tu. 30 manyam. 10 manyam. Oh, 10 manyam. Ai, 10 manyam ni. 30, 10 manyam, 10 manyam, 10 manyam, kalau jinoe 4 juta, 40. 40 mantong na harapan. Tapi kalau kamoe nyoe tatunggu, kalau na 10 kiban tunggu, nyang na 3 manyam tunggu, jeuet kawen jih lé. Hana soe tem tunggu, iji lagèe nyoe deh. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong turi, reunong, reunong, reunong. Ha. Tatiek kawé meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe èt atawa paneuk, cot nyang boh iyup mantong, bèk takarat boh bak pucôk, hana teumé. Meunyoe taloe kawé tanyoe 2 meter, bék tatiek lam laôt bak binéh leubeueng. Inan nyang nan teuh. Nah, ya. Meunyoe jeulamé nyang na lhée manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na. Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo jinoe ilée. Oh, malée lôn meunyoe ngon janda, Teungku, janda malu saya, Teungku, janda malu saya, Teungku, saya pemuda, Teungku, aneuk muda, malée lôn ngon janda. Peue malée? Na agam janda? Kon inong cit? Meunyoe agam, oh, LGBT. Nyoe inong. Bahkan, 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 bahkan. Nyoe tiga bagian. Nyoe ikut jago. Nyoe kheun lé gob. Nyoe gob kheun. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bék kuto pikeran. Makna peungalaman inoe peue? Cara geupeutimang lakoe ka geutu'oh. Adak sigoe-goe tanyoe beungéh eunteuk, janda ka muphom seubab ka awai keunong dot. Beda ngon gadih. Gadih hai tem. Meunyoe ban-ban tameukawen, oh, kek na tu, kek nini, kek na tu, nyang yo, nyang ye. Lheueh nyan, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Itu je, kami yang sudah mengalaminya, deh. Ilakée bakso tapuwoe 3 blak, tincu babah hai. Janda, meunyoe tameukawen ngon janda, ilakée bakso, bakso ilakée. Mi bokong tapuwoe, jeuet jih. Pakon? Muphom, mengerti. Sudah terbiasa. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Lheueh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih, peuék jeulamé ju, peuék jeulamé, nyoe meuh meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé, nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ah, ingat. Menyala janda di gampông teungoh. Eh, para janda-janda, saya tak menghina kalian. Wanita yang paling mulia, ureueng inong yang paling mulia yang mampu kalian tahan beban daripada suami, almarhum suami kalian, untuk membesarkan anak-anak kalian dengan tenaga kalian. Orang lain bergantung kepada suaminya, tapi kalian untuk pribadi kalian. Awaknyoe peurayeuk aneuk yatim. Tak ada orang yang paling mulia di dunia ini yang mau membesarkan anak yatim. Nyan keuh para janda-janda. Kalian itu mulia di mata Allah. Geuh nyan. Mulia. Makanya adik-adik, kawin ngon janda, kawin ngon janda, dua boh manfaat nyang teumé. Fadilah dua boh nyang teumé. Yang pertama, tateumé jaga aneuk yatim. Dan tajaga aneuk yatim nyoe perbuatan yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Orang nanti yang akan dicari baginda Nabi di akhirat ialah orang yang sayang kepada anak yatim. Nah, geuh nyan. Ka, itanyoe ka na inan, ka mangat. Kemudian yang kedua, leubeh meukawen ngon janda toh, meuteumé janda. Mai, aneuk na tanyoe, inong na. Cuma, nyoe cuma, biôh. Mitalah nyang muda-muda, biôh. Bék nyang teulayeue mak tanyoe. Eh, kon muphom gawak nyoe di bidang nyan na. Bék deuh tamé bak keudè. Ngon mak ka kajak i ngon tanyoe. Ngon tanyoe keuneuk ipeugah anco dah, wah, na ikut. Bék lagèe nyan, meukai lagèe nyoe. Nyang umu-umu 30, tanyoe na umu 30 cit, na umu 30, itu dah cukup itu. Na umu 35 jih, tanyoe 30, itu dah boleh-boleh jugalah. Ha, lagèe nyan. Taruh-taruh lagèe nyan lah. Dah ya? Ayo nyan janda. Makna lagèe nyoe. Oh, Teungku, bék neumeukawen kamoe ngon janda, Teungku. Nyan penghinaan, kon masalah penghinaan. Daripada kalian maksiat kepada Allah jeulamé han sép. Dan tapreh jeulamé sép padit droe teuma aneuk gob ka tamé-mé. Leubeh gèt, anda ni, aneuk. Nong ni, ngat meh, ngat meh, ngat, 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 anda ni. Daripada buet maksiat. Ya, dah ya. Dah itu. Yang kedua, yang kedua. Ureueng nyang imannya diubun-ubun apabila geucabot nyawöng lé malaikat Izrail mati, kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu mereka yang galak mabuk. Ganja kah? Sabu-sabu kah? Lain sebagainya. Ketika tanyoe teungoh plai dek, malaikat watée nyan geucabot nyawöng tanyoe, bak watée nyan keuh iman tak akan terbawa bersama kita. Sejahat apapun tanyoe adek, sibok apapun akai tanyoe bang, sebeujat apapun perlakuan kita, adak jeuet iman beutapuwoe sajan tanyoe. Maka adek-adek lôn tuan, nyang galak mabök-mabök dek ka jeuet piôh, seubab umu nyoe hana teuntée. Bék awak nyoe pike muda awak nyoe. Kemudian malaikat maut trép mantong, gohlom teuntée betapa banyak aneuk-aneuk muda yang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka di sana sekarang? Jadi makanya adek-adek, abang-abang, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Hana bisa lôn piôh. Seubab lôn ka candu dah, Teungku, meunyoe hana nyan meutat-tat badan lôn, Teungku. Na cara. Tok, ho jak mé sira saboh paté. Sira tu, sira, sira. Garam. Mé sira. Ban hawa tanyoe keu nyan cilek keu sigoe. Hawa tanyoe keu nyan. Cok. Ha, keu nyan. Ya lom, hawa lom cilek lom. Muah, keu nyan. Hawa lom cilek lom. Brat dah hawa, Teungku, kiban mu ju. Sebab bahkan ketika asin yang luar biasa di lidah, lidah mati rasa. Ketika lidah mati rasa, sapeue ék nyan. Ci jak peubuet lagée nyan, insya Allah puléh. Meunyoe hana puléh ngon lagée nyan, mati. Nyan dong, wabok. Nah ya, nyetai deh. Sebab nyoe, bang. Tak ada enaknya rasai mabuk-mabuk, ya. Tak ada bahagianya mabuk-mabuk. Nyang kon Teungku peugah, nyang kon lôn peugah, soe jih peugah. Maka itu yang membuat keluarga kita malu, aneuk-aneuk tanyoe malée di masa yang akan datang, kemudian menjadi aneuk muda inong beuoi kalon tanyoe, mak tuan tanyoe beuoi kalon tanyoe, kalon tanyoe. Pakon? Buet hina teungoh tapeubuet, maka peukureueng biôh-biôh. Peukureueng. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang hana itamong kakak ibu tuan bandum. Ya. Orang yang memang mereka itu mati dalam keadaan mungkin kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu ureueng nyang teungoh cok ata gob. Nyoe maté hana iman. Makanya ka jeuet piôh ko. Apabila na kakak-kakak jak beulanja bak kosmetik, nyoe peungalaman, eunteuk bloe sineuk puwoe dua neuk. Kemudian beulanja bak bros, bloe sineuk puwoe limong neuk. Beulanja bak keudè, ka jeuet piôh. Han ék awak nyoe seutôt singoh di akhirat. Jeuet keu peunampong desya tanyoe di akhirat singoh untuk apa? Jangan kalian mencari kesenangan yang sebentar, menghilangkan kebahagiaan yang hakiki di akhirat nanti. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ha, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Udah itu kan? Yang kedua, meunyoe na tanyoe memutuskan tali silaturahmi sabe-sabe tanyoe, peugèt balek. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Ha, nyoe kadang tetangga, iji kon putus silaturahmi nyoe na tiga, di lini, tiga lini dia. Yang pertama, lini keluarga. Ha, nyoe khusus dalam keluarga. Nyoe biasa jih tanyoe mupake ngon keluarga nyoe ketika bagi harta warisan. Nyoe biasa ya. Makanya tanyoe abang-abang, adek-adek nyang aneuk tuha. Nyoe ingat nyoe. Tanyoe abang-abang nyang adek-adek nyang aneuk tuha. Kalau mak ngon ayah tanyoe ka hana lé atau ayah tanyoe ka meuninggai. Ayah tanyoe ka meuninggai. Na geutinggai harta hana lé meubiôh. Coba berusahalah kita aneuk tuha nyoe beujeuet geulantoe ayah. Bèk tanyoe zalim kepada adik-adik kita. Nyoe biasa jih aneuk tuha nyoe nyang zalim kepada adik-adiknya. Maka jeuet keu karu lam rumoh tangga. Abang peubloe ju harta warisan, sementara untuk adik tak mereka berikan. Nyoe nyang jeuet keu karu. Maka nyoe malam nyoe abang, tanyoe nyang aneuk tuha, tanyoe nyang adek aneuk tuha dek. Apabila na harta warisan ditinggalkan oleh orang tua kita, maka duduk tanyoe ngon adek-adek tanyoe. Ada dua cara baginya. Pertama, boleh kita bagi dengan hukum dan boleh tanyoe bagi ngon perasaan mangat beumangat. Lagèe nyan. Tapeuduek ju adek tanyoe. Tanyoe na agam, na adek agam, na adek agam, na adek inong, na adek inong, na adek inong. Tanyoe nam umpama jih, lhèe inong, lhèe agam. Tapeuduek ju, dek, bang aneuk tuha geulantoe ayah. Ayah tanyoe hana lé. Kemudian utang ayah ka lheueh tabayeue, nyoe mantong na harta ayah tersisa geutinggai untuk tanyoe. Malam nyoe, uroe nyoe tabagi harta nyoe. Nyoe lôn tanyong bak awak nyoe adék-adék lôn. Ci jaweueb beutimang, beuikhlas ngon até. Peue tabagi hareuta nyoe meulalui huköm, atawa tabagi meumangat-mangat tanyoe sabe-sabe tanyoe? Kalau tabagi hareuta nyoe meulalui lagée geukheun lam huköm syariat tanyoe, bang mita teungku untuk jeuet keu faraid tabagi eunteuk nyoe. Tapi kalau meumangat-mangat tabagi, bah keu bang mantong nyang tukang bagi hareuta nyoe, nyang pokok kalian tak akan terzalimi. Tabagi. Ulôn bang umpama jih pakek teungku bang, jeuet, mita teungku, bagi. Ulôn bang meunurot bak bang kiban. Lôn meunyoe meunurot bak lôn tabagi mangat-mangat mantong. Tanyoe dak tajok leubeh keu adék tanyoe hana hôi jak. Tanyoe dak ipajoh lé adék tanyoe ata ayah tanyoe hana hôi plueng. Teumpat-teumpat tameungadu singoh bak saboh masa adék ngon kakak-kakak tanyoe atawa adék-adék tanyoe. Lagée nyan, bah tabagi, meunyoe na limong umpama jih, na nam, na tanoh nam boh tumpôk, tinggai peugah, bék tanyoe nyang tuha piléh ilée. Tajok bak adék nyang nombor dua, ikah nyang toh. Lôn tokoh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Jeuet. Kah? Ilôn bot. Kah? Lôn lampôh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Gét. Ma ibang peue? Ibang nyang hana awak kah, nyan keuh nyang keubang. Meunyoe lagée nyoe cara bagi aman. Tapi nyang le karu toh, awai bang ilée. Karap-rap habéh barô. Meuhan ilak adék. Dan nyang peureulée taingat adék abang, bék sampai tanyoe meuetong-etong that ngon adék tanyoe. Nyoe bagi tanyoe nyang agam boh, jangan kalian itu bertengkar dengan adik perempuan dan kakak kalian. Kenapa? Karena mereka gantoe daripada mak tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe nyang inong, bék mupake ngon adék agam dan ngon bang tanyoe. Pakon? Karena merekalah teumpat tameungadu bak saboh masa singoh. Nyang geulantoe ayah, teukeudi tanyoe dibenci lé lakoe, teukeudi tanyoe ditinggai lé lakoe. Nyoe kakak ibu teumpat tameungadu nyang keuh bak adék agam ngon bak bang tanyoe nyang agam. Lagée nyan cit tanyoe bang, bék tapike tanyoe inong sayang sabe keu tanyoe gohlom teuntée. Watée saboh masa tanyoe sakét, saboh masa tanyoe hana sehat, saboh masa sanggup lagi berusaha, inong ditinggai tanyoe, aneuk tanyoe tan, pat teumpat tameungadu watée nyan, seulaén daripada bak adék inong ngon bak kakak tanyoe, merekalah yang akan menengok kita suatu saat nanti. Maka dak jeuet kalau bisa, bék pake tanyoe ngon syedara. Ngon inong tanyoe bisa putôh deungon sabab cre, tapi ngon adék ngon abang sampai hari kiamat hubungan tak akan pernah terputuskan adanya. Makanya jaga beugét kakak, jaga beugét, jaga beugét. Abang tanyoe tajaga beugét, adék tanyoe nyang agam jaga beugét. Adak leubeh biôh keu awaknyan hana peue-peue, dan tanyoe nyang agam bang, dak jeuet meunyoe leubeh keu awaknyoe biôh hana peue-peue. Pakon? Na watée laén teungoh geugantoe raseuki lé Allah nyang leubeh daripada nyan untuk tanyoe. Berlapang dadalah kita di dalam harta warisan nyoe supaya mangat. Bék tameurubot. Meunyoe rubot harta warisan, han akan teunang keuhidupan tanyoe lam bumoe nyoe. Ci ujoe kalon. Ci awaknyoe peurati, ci awaknyoe kalon ureuëng nyang galak rubot harta warisan. Pémpong udeb. Han sép udeb. Kon harta warisan tu nyang ipeubloe. Hareuta-hareuta jih dudoe teuk payah peubloe cit. Pakon? Hana doa daripada orang tua untuk kita. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, mari kita perbaiki tali silaturahmi kita adék ngon abang. Nyoe Ramadan sudah dekat, bulan maghfirah dan ampunan. Nyoe teuk woe dari inoe teuk jak bak bang tanyoe. Jak bak adék tanyoe, atau singoh, peukhusus ju saboh watée, nyoe puasa ka trôh, jak bak bang tanyoe. Walaupun bang tanyoe kadang han tem peumeu'ah desya tanyoe, tajak ju bak bang tanyoe. Paksa. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Na iteupeue tanyoe dua. Göt itu. Nang geubuka pintoe. Ka! Mbah. Hubong na. Bak lakée meu'ah bang. Hana meu'ah. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Hana peumeu'ah adék lé bak kah. Hana bang meu'adék han keu nyang lôn, teutap bang lôn, teutap bang, teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamoe bang lé bak lôn. Hana bang bimubang han keu nyang bang tak bang lôn donya akhirat. Hana kumadék lé bak kah? Ya hana mamadék bak lôn han keu nyang bang tak bang lôn donya akhirat. Ya nyan nyan tong taulang. Insya Allah aman. Pangke bang tanyoe lakée meu'ah. Kamoe bak bang tanyoe. Lagée nyan. Hana rugoe lakée meu'ah. Hana rugoe. Maka sambung rejuk-rejuk kembali tadi silaturahmi kita dengan baik. Dak, na nyang kadang-kadang kasus tanyoe nyoe mupake tetangga ngon tetangga. Nyoe biasa cit, tapi nyoe biasa inong. Kamoe agam agak payah bacut di bidang nyan. Sebab inong sensitif that, ngon sineuk aneuk manok dong jeuet keubuet. Ya kan? Aneuk manok jih tamong lam rumoh dia taparoh gét-gét. I tamong aneuk manok dia lam rumoh jih takalon ban iteubiet ka patah aki siblah. Nyan ka mulai dia. Ngon buet aneuk manok mantong kadang na nyang lhée thon meuceungoh. Hana peugah-peugah haba. Padahai yum aneuk manok 15 rubée. Makanya, mari, pupuk batin kita. Paksa batin nyoe beusaba. Tanyoe nyoe kakak abang, sabar nyoe gohlom na bak tanyoe. Kiban cit teungku, tapaksa batin nyoe beusaba. Paksa batin nyoe beusaba. Sabar itu belum ada sebenarnya pada kita. Kiban cit tapeusaba-saba. Ban takalon manok tanyoe iteubiet lam rumoh jih ka patah sayeuep jih ka. Meunyoe itamong manok jih keunoe hana kupeuteubiet lé. Hana kupeuteubiet lé. Kita tiru. Tapi nyoe buleuen Ramadhan ka teusaba. Cok ju éh lam kulkas tu peuduek inoe. Dak peuduek dak. Sabar. Lagée nyan. Jadi, mudah memaafkan, sabar, paksa batin nyang beusabar. Nah, meunan. Jadi, rajut kembali. Ataukah teuk kadang ie seurayong gob, ie rambée bubong gob kadang keunong bak binéh tanoh tanyoe biôh, nyoe kadang pih jeuet keu buet. Itanyoe bang kakak ya beuteubuka até. Ketika kita jeuet sabe jeuet ngon tetangga, Allah cucurkan rahmat-Nya kepada kita. Lapang dada, Allah lapangkan pintu maghfirah dan rezeki untuk kita. Lagée nyan, jangan pelit. Dah ya, jangan pelit. Na kadang-kadang tanyoe mupaki nyang sabe-sabe tanyoe lam gampông dan bahkan lebih luas daripada itu. Maka, nyoe abang-abang, kakak-kakak, mari sama-sama kita meminta maaf, mari sama-sama kita meminta ampun sesama-sama tanyoe yang di mana dosa nyoe hablum minan nas. Lakée maaf. Dan ingat, nyoe tanyoe nyang na desya, apabila na gob laén nyang jak lakée meu'ah bak tanyoe, kiban teungku, cepat maafkan. Sebab ureuëng yang sulit memaafkan kesalahan orang lain, ketika itu dia sedang dikuasai oleh sifat sombong yang ada pada batinnya. Seolah-olah dia tak punya kesalahan, seolah-olah jih bersih, lebih suci daripada orang lain. Maka maafkan kesalahan saudara kita. Peumeu'ah ju. Oh, kalau hana bisa meu'ah teungku kiban, hana bisa lôn peumeu'ah. Lakée bayeue. Kalau dimeutanggoh, preh siat. Lagée nyan. Dah ya? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, cobalah berusaha. Nyoe lam buleuen Syakban nyoe, biôh-biôh, biôh-biôh, kita membersihkan daripada dosa daripada tubuh kita. Yang kedua, mari kita bersihkan dosa kita hablum minallah. Desya tanyoe ngon Tuhan. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tuwoe tanyoe keu Tuhan. Nyoe tinggai seumayang nyoe kon miet desya. Bék teubayang nyoe tinggai seumayang sepele lah. Sebab walaupun demikian na ungkapan peugah peue, perkara yang paling mudah ditinggalkan ialah solat. Nyoe nyang paling mangat. Seubeutôi jih, ureuëng tinggai seumayang nyoe, ureuëng tinggai seumayang nyoe, di akhirat singoh azabnya luar biasa. Nyoe gambaran. Nyoe abang-abang, ingat nyoe. Cuba ingat-ingat keunoe nanti, pada nyoe tinggai-tinggai seumayang. Jangan kalian menyangka apabila tanyoe han ka seumayang dari umu 15 thon sampai 40 thon. Umu 40 thon mulai taseumayang, taubat kita kepada Allah. Apakah solat yang kita tinggalkan itu sudah dimaafkan? Tidak. Ingat ya. Ya. Seumayang nyang ka tatinggai dari umu 15 sampai 40. Umu 40 taubat tanyoe. Taubat kita kepada Allah. Astaghfirullah, istighfar, Seumayang tanyoe ka mulai tapeubuet. Peu kheueh seumayang nyang 15 thon dilée jih? Nyang dari 15 thon sampai tanyoe taubat nyang gohlom tapeubuet, nyoe ka glah? Gohlom. Sabab nyoe, seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat meunyoe tatinggai sunat qadha. Nyoe barô glah payah taqadha. Maka nyoe adik-adik, jangan kalian tumpuk utang kalian. Makna jih peue? Bék tatinggai lé seumayang, seumaken treb seumaken le. Han sép meuistighfar nyan. Ban tatobat tanyoe, nyoe hidayah Allah Taala tatobat tanyoe. Astagfirullah. Ayo, bit nak seumayang, ampun, ya. Astagfirullah. Apa keuh glah seumayang nyang li dari 15 trok 20? Tidak. Kiban cit cara Teungku? Qadha. Meunyoe hana qadha Teungku, puwoe u akhirat. Cuman na dua malam nyoe. Nyoe kan barang sileumbok. Meunyoe taqadha seumayang tanyoe nyang tinggai di donya, seumpama saboh watée. Leuho, taqadha di donya, sép watée 5 minét. Meunyoe tapuwoe seumayang leuho nyoe keudeh u akhirat, mahal harganya. Bagaimana? Meunyoe untuk tuboh seumayang leuho saboh watée singoh di akhirat, payah taduek lam nuraka peuet 280 thon. Saboh watée. Meunyoe tabayeue di donya, sép 5 minét. Meunyoe tabayeue di akhirat, 280 thon taduek lam nuraka, barô glah saboh watée seumayang wajéb keu seumayang leuho nyang peuet rakaat. Jinoe teuseurah bak tanyoe malam nyoe. Peue tabayeue inoe, peue tabayeue ideh. Ulôn Teungku bah kubayeue ideh dan Teungku. Ka laju, ka laju. Bèk tanyoe pike duek lam nuraka sama lagèe lam donya, tidak. Maka bèk lé-lé tinggai seumayang lah. Seumayang, seumayang, seumayang. Ulôn Teungku kaya, saya orang kaya Teungku. Ilôn singoh Teungku kan watèe ka maté lôn, lôn wasiet bak aneuk lôn, sigohlom maté lôn wasiet bak aneuk lôn. Lôn hana kuseumayang jinoe, singoh lôn yue bayeue seumayang lôn ngon breuh. Lagèe awak-awak nyoe peugah, na bayeue ngon breuh, gu, fidyah, gu. Inoe na bayeue-bayeue fidyah? Na bayeue fidyah? Nah, nyoe deungoe beuget. Fidyah nyan kon untuk bayeue seumayang. Sembahyang tak bisa dibayar. Man mata wa alaihi shalah faid. Seseorang yang meninggal dunia yang pada dirinya masih ada sembahyang yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hana bisa taqadha dan hana bisa bayeue fidyah. Itu pendapat pertama. Ada pendapat kedua mengatakan, boleh diqadha dan boleh dibayar fidyah. Qadha nyan pat iduek, fidyah nyan pat iduek. Hanya meunoe. Imam As-Subki, sebahagian daripada ulama yang mengatakan boleh mengqadha, nyoe jeuet qadha. Nyoe. Lôn meuninggai. Ilôn na aneuk. Aneuk lôn nyoe diqadha seumayang lôn. Peuglah lôn seumayang lôn ngon Allah? Glah. Tapi pendapat pertama mengatakan, la tuqda wa la tufda. Hana jeuet qadha, hana jeuet bayeue fidyah. Meunyoe taqadha that, teutap hana sah. Pakon? Karena cit han jeuet qadha, karena ibadah salat itu ibadah terasing. Makanya na dua pendapat nyoe. Na nyang peugah jeuet qadha, na nyang hana. Geutanyoe toh nyang mangat, rasa lôn tamat mantong nyang jeuet. Toh nyang mangat. Kemudian na nyang jeuet bayeue fidyah, na nyang hana. Tanyoe toh nyang tamat. Rasa lôn bak bayeue fidyah dong. Sebab meunyoe hana bayeue fidyah, jeuet tanyoe. Sebab ngon nyan tuboh. Tuboh desya tinggai seumayang. Itanyoe nyoe kakak abang nyang bèk keun-keun. Maka na seubahagian tanyoe nyang hana setuju ngon bayeue fidyah. Jeuet. Ada pendapat mengatakan demikian. Ada sebahagian kita yang setuju ngon bayeue fidyah pakai breuh. Jeuet cit. Na pendapat mengatakan demikian. Nyang bèk brok sangka sabe-sabe tanyoe. Toh brok sangka sabe-sabe tanyoe? Nyang han jeuet peugah nyang han jeuet fidyah, peugah nyang jeuet fidyah, nyang jeuet fidyah, peugah nyang han jeuet fidyah. Nyoe nyang indak-indak. Sabe-sabe tanyoe peue tameupake. Lagèe nyan. Jadi bayeue fidyah nyan keu peue Teungku? Bayeue fidyah nyoe kakak adalah untuk bayeue desya tinggai seumayang, kon bayeue seumayang. Contoh, contoh. Nyoe leuhô tatinggai. Itamong watée asar. Tanyoe udeb mantong. Tanyoe leuhô tinggai. Itamong watée asar. Tamong watée asar. Taqadha seumayang leuhô lam watée asar. Seumayang leuhô nyang tatinggai bunoe ka glah peue gohlom? Ka. Ka glah, keunan lé taqadha. Desya tatinggai seumayang leuhô nyan mantong peue gohlom hana lé? Mantong. Nyang desya nyan keuh tabayeue ngon fidyah. Jeuet bayeue ngon fidyah. Fidyah nyan peue teungku? Berupa qut balad, beras boleh. Beras, bak soe tajok teungku? Bak fakir miskin. Lagée nyan. Ureuëng hana kupatéh teungku. Bak bèe. Kon nyan kon proyek teungku, ha, nyan teungku proyek-proyek teungku, ha. Nyan tunjuk breueh nyan kon proyek, kon proyek teungku. Nyoe kata-kata tadeungoe nyan. Kon. Man teungku nyang teurimong, maka awak nyoe nyang intat bak kamoe, kamoe tulak bak awai lom. Teuntée kamoe teurimong ju. Makon hana teungku lam gampông tanyoe jak u rumoh tanyoe. "Hei, fidyah, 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 fidyah. Nah, nah, nah." Hana puet laén kamoe teungku lagée nyan. Nyoe ka teuintat bak kamoe. "Oh, lôn teungku dak jeuet bèk ngon teungku, teungku." Jeuet. Kiban cara teungku? Pakat ngon, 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 ngon pih jeuet. Pulang fidyah nyan teubeutôi hana meucé ngon teungku, sabe-sabe awak nyoe jeuet. Mita ju ngon awak nyoe nyang ayah hi saban tungang ayah nyoe. Dan Nyoe jak lé. Bang, bang. Ibang na breueh 10 boh sak. Jadi, neupulang fidyah. Lheueh nyan, ikah seulama udeb kah, ayah kah sigohlom meuninggai, na seumayang? Aneh. Padum umu ayah kah? 65 thon. Meusigoe hana beukalon, meujeumaat hana geujak. Oh, meusaban that gob brat ngon ayah bang. Dah bang lagée nyan cit. Jinoe lagée nyoe deh. Walaupun dak lagée nyan, teutap yah tanyoe. Yah tanyoe ka geupeurayeuk, tanyoe ka geupeubesar, tanyoe ka sudah membesarkan kita, mendidik kita sekarang. Nyoe jinoe lagée nyoe. Untuk tabalah jasa yah tanyoe watée udeb mungkin cit ka hana. Hék that yah tanyoe dilée. Cuman nyoe nyang ka meuninggai lagée nyoe ka meuninggai. Tapupui biôk beuban awaknyan. Maksud jih bang, tapulang fidyah mantong fidyah seumayang yah tanyoe. Meunyoe seumayang yah tanyoe hana mungkin taqadha, sabab tanyoe pih hana taseumayang. Jadi, tapulang fidyah yah tanyoe mantong. Desya tinggai seumayang tu tapulang. Oh, masalah seumayang hana glah nyan urusan yah tanyoe deungon Allah Taala idéh. Nyoe desya tinggai seumayang tapulang. Maksud bang-bang hôi lôn peue? Ibang bang pulang fidyah seumayang yah bang keu kah, ikah hana ka pulang fidyah seumayang yah kah keu bang. Geuh nyan bang. Madoh hana breueh bang. Untuk watée bang pulang breueh bang keu kah, bang ka jeuet gata kah, ikah hana ka pulang bak bang. Bék enteuk lheueh bang pulang keu kah, enteuk kawoe, kutak kah. Jeuet lagée nyan bang? Jeuet. Kiban cara tapulang bang? Lagée nyoe. Padit goe tatulak bang? Taetong ilée. Kiban cara etong bang? Ka deungoe dong. Umu yah kah 65, umu yah bang 65. Tapotong balek tinggai 50. Berarti 50 thon payah tapulang fidyah. Cara etong bang, sithon 360 uroe. Siuroe limong boh watée. Berarti 360 kali limong, 1800. Oh, berapa lama tu? Oh, dong ju. Adak bukon pi oh ju. Hai kuetong lé, lôn pidato, lôn ceramah, lôn tukang etong, bak kuetong. Kaya laju. Tadi tau. 360. 365 uroe kali limong padit? Ha? Padit? Teupeugah 1800 cuma peugah. Adak bukon pih nyan jiteupeue. 1800 boh watée. Saboh watée 1 mut. 1 mut na dua boh, dua kai. Dua, 1 mut, meunyoe bahasa tanyoe dua kai. Jadi peugah dua kai ju lé, mangat leubeh biôh. Ka? Berarti 1800 kali dua kai, 3600. 3600 bagi peuet, pakon bagi peuet teungku? Karena peuet kai siaré. Siaré peuet Pakai 3600 bagi peuet, jeuet keu 900 bagi sikureueng, saboh sak sikureueng aré, jeuet 100 sak. Gaya? Oh, dong jui dah. Hai, kumetong nyoe. 100 sak, beurati sithon tapulang fidyah 100 boh sak. Meunyoe 50 thon? 5.000 boh sak. 10 thon, nyoe sithon, sithon 100, 10 thon 100. 10 thon 5.000. Meunyoe teukeudi tapulang, na item aneuk pulang breuh fidyah 5.000 boh sak keunoe nyoe? Hana pat tajaweueb. Jadi kiban cit cara teungku? Ha, nyoe keunoe. Berarti sithon pih tatulak 100 boh sak. Nyan breuh nyang na cit 10 sak kiban bah tatulak 10 goe. Berarti meunyoe ka 10 goe sithon. Meunyoe 50 thon bah 500 goe. 500 goe tatulak, bang, jruek dia. Hansé watée, eunteuk tapiôh-piôh. Oh, lagée nyan? Tamulai jinoe, bang, jeuet. Ka lheueh katuri seumayang dah. Hana kutu'oh, bang. Mai bang beh hana jih. Hana payah turi seumayang, oh. Jeuet, oh. Ulai ju, adu beutôi biu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe fidyah seumayang yah bang, yah bang pulang teuka. Ka lôn teurimong bang. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang. Ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Fidyah yah lôn, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang. Lagée nyan ju, lagée nyan ju. Ya, lôn pulang keu bang, ya, bang, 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 bang. Gantoe lé ramat sigoe-goe. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah seumayang yah kah pulang keu bang. Lôn pulang keu bang, bang ka lôn teurimong. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah yah lôn pulang keu bang, bang pulang keu kah. Lagée nyan ju. Karena 100 goe pulang gara-gara ka meukuboh ié babah piôh. Tapi piôh lé bang, tapi rukok lé bang. Nyoe hana jeulaih nyoe. Rukok lé bang. Anda sambung lah. Jeuet lagée nyan teungku? Jeuet. Tapi ingat, kalau lheueh tapulang fidyah yah tanyoe, nyoe fidyah seumayang yah bang pulang keu kah. Gét bang, ka lôn teurimong. Ijih hana pulang lé. Lôn lakée meu'ah bang, fidyah yah lôn hana pulang lé. Berarti breuh nyoe ata lôn, lôn bawa. Nyoe jeuet tacok balek breuh, han jeuet, hareuem. Kon tanyoe lé. Maka meunyoe tulak fidyah teungoh dek, meunyoe peureulée keu ngon, mita ngon nyang paih bacut. Bék ngon nyang nyek-nyek lah. Hati-hati nyoe. Nah, ya. Dah, ya. Jadi, breuh nyoe teuk ho teungku tajok. Boleh kita berikan kepada fakir miskin. Begitu. Tuboh seumayang yah tanyoe. Ha, meunan. Dah, ya? Nyan hana poyang-poyang Tuhan teungku. Ha. Kita poyang Tuhan. Na peureulée keu bu Tuhan. Na peureulée keu bu Tuhan. Nah. Sama bang tanyoe lagée tanyoe ureuëng hana. Tapulang fitrah keu bak keuluwarga mantong. Kon jeuet pulang fitrah bak keuluwarga? Tanyoe nyang na breuh siaré singoh untuk sidroe. Nyoe tapulang bak seumeujid, nyoe tapulang bak meunasah, hana peue tatagun. Nyang kiban teungku, jeuet pulang sabe-sabe tanyoe. Tanyoe ayah, hôi ju inong tanyoe, kah hana kaduek lé, kaduek lé biuk, bék ijo dah kah, turun. Keuheum, keuheupeu, geumpung, geumeutô. Duek dah kah. Kawé aneuk ju, duek kah inoe, kah inoe, kah inoe, kah inoe. Laju, pulang ju. Ah, nyoe lagée nyoe, tanyoe nyang na breuh nyoe keu nyoe. Tatagun pitan. Jadi nyoe bu pitan tapulang ju. Man jeuet lagée nyoe bang, jeuet. Kiban cara, nyoe ka deungoe lôn peugah. Nyang lakoe bak soe pulang, bak inong. Inong pulang bak aneuk, aneuk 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 tu baru pulang bak ayah. Lagée nyan. Nyoe fitrah lôn dalam thon nyoe kupulang keu kah. Alhamdulillah, makasih bang. Ha? Nyoe keunan nyoe. Nyoe fitrah mak dalam thon nyoe bak pulang keu kah. Nyet, ikeu aneuk nyoe. Keu malée adek, aneuk nyoe bak dek, dek nyoe fitrah kak dalam thon nyoe kacok keu kah. Habéh. Nyang keutulot ho pulang, bak yah. Ya. Nyoe fitrah lôn dalam thon nyoe lôn pulang bak ayah. Alhamdulillah. Ayah ho pulang? Pulang bak mak. Nyoe fitrah ka takun. Abéh. Fitrah seulasai takun abéh. Nyoe peue nyang dua? Enggak. Makanya, Bapak Ibu nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, seumayang bèk tinggai, ya. Semakin banyak kita tinggalkan sholat, itu semakin banyak utang kita nanti ketika usia tua. Makin le utangnya usia tua. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu-ibu, ajak suami kalian sholat. Sebab na sebahagian lakoe nyoe kadang-kadang kon ipatéh keu inong daripada keu teungku. Teungku maté hai di leungoe. Meunyoe inong marit, lagèe mi keunong purée. Na lakoe lagèe nyan. Sabab pakon? Rata-rata kamoe lakoe nyoe kakak yo keu inong. Takot keu inong kamoe. Ci kalon lakoe aneuk ureueng Aceh ngon inong aneuk ureueng Aceh, ci kalon. Toh ramé tumbon lakoe ngon inong. Rab 80% tumbon inong ngon lakoe. Pakon? Lakoe pakon picut? Seb penderitaan. Kamoe yo keu inong seubeutôi jih. Yo kamoe keu inong. Akai cuba kalon lakoe dah nyoe, inong nyoe kalon ma dah ié, ada ié Honda mujugat dah. Yang meugantung-gantung pada beutôi ni. Bak pakon tanyoe picut, tanyoe biasa baper, bawa perasaan. Ban mupake ngon inong biôk, bu hai dah pajoh, kupi hai dah jép, rukok dah tarék mahan lagèe daun canggang, ya. Ha kan? Hana mangat perasaan. Wajah-wajah penderitaan cit na bak tanyoe. Jadi, ureueng inong watèe mupake ngon lakoe makin ék ipajoh bu. Makanya tumbon-tumbon. Rata-rata tumbon ureueng inong. Magak meukarat cit tanyoe. Watèe-watèe sakét dah. Kita tingku hai. Iji 80 kilo. Kita nyoe 40. Dada tingku kon lagèe keunong bakong peuet bak dada mè jih. Maju-maju atrek tanyoe. Mai na buku lah. Jeuet lah. Ka bagi tanyoe. Makanya coba nyoe kakak-kakak, coba ajak suami kalian itu sholat. Ajak suami kalian sholat. Kadang ngon babah awak nyoe masen. Geudeungoe lé lakoe tanyoe, geutem seumayang. Keupeue lôn peugah lagèe nyan, kakak? Supaya nanti bisa selamat kalian di akhirat. Makna jih kon hana trép that awak nyoe preh lakoe singoh lam syeuruga. Cuba jaweueb. Biasa jih kamoe lakoe meunyoe teukeudi inong nyang pakat kamoe tem. Cuman cara ajak kalian itu benar. Benarkan cara ajak kalian, cara mengajaknya itu yang mesti benar. Bagaimana Teungku? Beuseulo. Bèk beungèh-beungèh. Bèk meudot-dot. Meunyoe awak nyoe pakat kamoe seumayang meudot-dot, walaupun kamoe hana seumayang. Kamoe salah, hana seumayang. Awak nyoe dot, kamoe teunak balek. Oi, mayang, mayang, mayang. Wah, tuha hana malèe, hana seumayang. Nyan itu biasa kamoe peue? Mayang ma aku. Seumayang kah? Kan? Tapi ujoe beuseulo. Slow dah. Woi, inong teuk. Kon ka teungeut lagoe dah. Bèk nyang keu. Nyang nyek-nyek dah. Bang. Ha. Hana deungoe dakwah hana, Bang? Nah. Na deuh gob ban duek likot. Awai dak bang woe. Na mangat. Oh. Nyan bang eh ju. Tanyong sikrek. Seumayang Isya ka lheueh bang. Cit tateupeue hana geuseumayang. Itanyoe lakoe tateupeue. Dari phon akad nikah trok jinoe hantom icong salam gitu. Cit tateupeue. Seumayang Isya ka lheueh bang. Kon malèe ya? Nyek, nyek, nyek. Nyan bèk paksa lé, bang ék nyan ju. Ki ék, bang ék ju. Beungoh singoh preh watèe beudôh beungoh. Peugah lom. Bang, suboh boh. Hana seumayang, bèk paksa. Tiga mantong, leuhô keu lom. Bang, ka trok watèe leuhô. Oh. Asar keuh lah, bang asar, bang asar. Ujoe wak nyoe ulang laju nyang model lagèe nyoe, bèk trép 15 uroe jih, 15 uroe. Sibatat-batat lakoe tanyoe, lôn yakin teutap item seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe tanyoe. Nyang lam bak sawét na. Meunyoe ureueng yakin lôn seumayang. Seumayang. Lhèe-lhèe uroe sigoe kan, até meugreb. Iji meugreb nyang mangat. Lheueh lé musala lam kama. Bèk i luwa lam kama, lam kama. Lakoe kon bak mon. Ketok pintoe. Bang. Teungoh peue, ah? Teungoh kumanoe, pane kutok bajôh inoe. Musala ka lheueh kuleueng lam kama, bang boh, bang tueng seumayang ju lôn kuteubiet siat. Lagèe nyan. Tanyoe ban taleueng musala lheueh takheun lagèe nyan bèk na lam rumoh. Teubiet. Ho kujak tuboh, ho jak-jak deh. Jak duek binéh-binéh kuala jak. Abang ka. Keujeuet lagèe nyan teungku, lagèe nyoe kakak. I kamoe agam meunyoe hana seumayang, meunyoe keuneuk peuphon seumayang, nyoe malèe. Meunyoe na ureueng i rumoh, malèe kamoe. Tapi meunyoe kosong rumoh, tem kamoe. Kamoe na malèe. Nyan meunyoe ka tateubiet enteuk walaupun ho laén tajak siat, nyan kalon pih teubiet lam kama manoe lagèe nyoe matai, oh, na ureueng tuan, nyan na ureueng tuan. Lôn hana ureueng untuk seumayang, kujôh seumayang, kadang tipat. Mula kama, ka musala keuliling inan, atau jôh di lé kan, tidak ada mana jôh di kah tadi juga. Hana. Oh, ka iteubiet berarti. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lam até mangat seumayang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até kan, bèk keuiwoe lé inong lôn, bèk keuiwoe lé ya Allah, bèk keuiwoe lé ya Allah. Malèe dah lôn iwoe keu nyoe pun keu seumayang. Ar-Rahmanir Rahim. Musu batèe dua, umma kaiwoe. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Gulu bumi buka pintoe. Jadi kalau bisa, kalian tunggu nanti suami kalian selesai sholat. Dan meunyoe ka lheueh seumayang, watèe awak nyoe tamong u dalam, bèk peugah-peugah dan seumayang. Bèk kheun-kheun, "Ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh, ka lheueh bang seumayang bang." Bèk! Kiban cit, pura-pura na teupeue. Apalagi meunyoe awak nyoe peunyek-nyek, abéh ju. Lakoe teungoh seumayang, dia tajak keunan, "Cie, ka taubat, cie." Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyan meutipèk tu. Kamoe malèe. Kamoe malèe. Malu kami. Teungoh seumayang lakoe, iwoe aneuk tanyoe, iwoe aneuk, "Mak, ka geuseumayang ayah, Mak." Peue jeuet, Mak? Tahu nggak? Sebab kamoe untuk peuphon malèe. Malu kami, malu. Ada 2 bulan nanti sholat, 1 bulan, 2 bulan suami kita sholat, baru masukin angin yang lain. Peutamong akai laén, peutamong angin laén. Peue? Bang, sekarang éh malam. Takalon mangat, takalon di muka, hana teungoh tunggé utang lé gob, keureudit ka lheueh itôb, kan? Kok ka mangat até. Sebab meunyoe keureudit mantong gohlom tatôb, kemudian utang gob tukang tunggé, nyan hana peudaba-daba seumayang. Bang. Banyak orang yang sholat di dunia ini, Bang, termasuk di kampung kita, tapi sangat sedikit orang yang mau membenarkan cara sholatnya. Maksud jih, geutanyoe lagèe nyoe, Bang. Bah biôk amalan tanyoe, tapi sesuai lagèe geuanjurkan dalam syariat. Insya Allah ngon demikian mangat tanyoe, Bang. Maksud kah, Bang? Jak majelis taklim, Bang. Datang majelis taklim. Mapak majelis taklim? Nyang kon lam bak bangka, Bang. Majelis taklim nyan bak masjid, bak meunasah, bak dayah. Bang, jak. Jak meurunoe. Malèe lôn, meunyoe malèe bang kumita teungku keu bang sidroe jeuet untuk peurunoe bang khusus masalah seumayang. Oh jeuet, mita teungku sidroe. Nyang leubeh mangat nyan keuh lagèe nyoe bang. Sebab meurunoe seumayang meunyoe ramé-ramé payah jeuet. Kalau maulah kita na tanyoe abang lhèe droe kakak, na lakoe-lakoe tanyoe, pakak-pakak ngon-ngon tanyoe, na limong tanyoe, tapeusaho tanyoe inong-inong limong, kemudian tamupakat tayue lakoe tanyoe limong droe untuk tapeurunoe bak sidroe teungku. Koi teungku sidroe peurunoe. Sebab pakon? Peurunoe lagèe nyoe nyoe langsong. Mulai dari tueng ie seumayang sampai saleuem. Praktek. Dari manoe wajéb. Man teungku, na teungku seumeubeuet lagèe nyan teungku? Na. Nyang hana lôn praktek saboh, manoe wajéb. Sebab hana mungkin ureueng tuha-tuha kuteugon lam ini. Kutakot maté. Bak ureueng tuha-tuha ka meucuca-cuca. Nyang ie seumayang, ie uduk lôn praktek. Seumayang lôn praktek. Trok bak seumayang manyét lôn praktek. Lheueh lôn peurunoe doa seumayang manyét, lheueh lôn peuapai doa seumayang manyét, lheueh lôn peutamong cara niet seumayang manyét, kemudian yue dong ikeue, soe jeuet keu manyét teungku? Lôn jeuet keu manyét. Lôn éh jeuet keu manyét. Kan? Ie seumayang nyang lheueh lôn peurunoe cara tueng ie seumayang, lôn peurunoe niet tueng ie seumayang, kemudian bagaimana cara membasuh muka, membasuh tangan dan telapak sampai kepada kaki, lôn dong, lôn kalon, berarti dipraktek na bisa. Lagèe nyan cit lam seumayang. Mulai dari niat lôn peupah saboh-saboh, kemudian Fatihah, kemudian tahiyat lain sebagainya, abéh rukun ngon sunat, lheueh nyan lôn peutoe, kemudian lôn praktek. Seumayang, lôn tukang deungoe. Lagèe nyan lôn peulaku. Cuman meunyoe tatem tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah seulamat. Yakin lôn, meunyoe sidroe dua droe awak nyoe nyang meurunoe, sidroe dua droe, lhèe droe, sidroe teungku, yakin lôn, meunyoe yakin awak nyoe dua buleuen mantong jeuet boh watèe, lheueh Maghrib, seuleusai, lheueh Maghrib. Nyang na trép na siteungoh jeuem paleng trép, atau 15 minèt paleng trép. Na ka? Siteungoh jeuem atau 15 minèt. Tem awak nyoe dawamkan awak nyoe peusabe-sabe sampai sibuleuen atau 2 buleuen, insya Allah lôn yakin solat kalian itu akan benar jadi nantinya. Menurut lagèe anjuran syariat. Ndak perlu lama. Kemudian teungku cara geupeurunoe bèk sigoe bus. Kalau sigoe bus gadôh. Sebab leubeh mangat tapeurunoe aneuk miet daripada peurunoe ureueng tuha. Ureueng tuha hék that tanyoe. Lheueh batat tungang lom. Sebab pakon, gobnyan cit kana ata droe nyan, walaupun salah. Untuk tapeugadôh ata droe nyan keuh nyang payah. Ka malakah ata salah nyan bak lidah gobnyan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nyang model, "Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin." Nah, lagèe nyan. Bak tapeupah nyan keuh, bak tapeugadôh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka carông nyan? Ulang ju, ulang 50 goe. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Ka trok 50 goe? Ka jeuet? Ka. Sép éh nyan ilèe. Duek siat, ulang lom. Alhamdulillahirabbil alamin. Meunyoe ka carông nyan, bèk pinah Ar-Rahmanir Rahim. Pakon? Yue seumayang ju ngon alhamdulillah nyan siuroe ilèe meunan. Nyang laén nyan salah, salah ilèe. Untuk peugadôh alham bunoe. Malam singoh watèe jak sigoe teuk ulang. Ci ulang, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Meunyoe mantong ata nyang tapeurunoe malam baroe, baroe minah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi meunyoe mantong alham, inan simalam jih. Malam singoh baroe minah lom. Cit meunan, meunyoe hana bisa. Meunyoe tapeurunoe Fatihah, simalam seuleusai, tapi iwoe lam ata sot. Iwoe lom. Sabab nyang ata awai ka malakah bak lidah tanyoe. Ka payah tapeugadôh. Cara peugadôh nyan keuh lagèe nyan. Paksa seumayang watèe nyang beutôi bacut, kemudian peuék biôh-biôh. Lagèe nyan, makajih meunyoe teukeudi na umpama ibu-ibu mita teungku sidroe, atawa na aneuk keumuen tanyoe, na lakoe tanyoe, "Dek, tulông peurunoe bang kah." Simalam 15 minèt. Bèk panyang, 15 minèt. Insya Allah kakak ibu, meunyoe yakin lakoe tanyoe, 2 buleuen seuleusai. Seumayang nyang beutôi. Sebab tanyoe hana ikira seumayang dua lam donya nyoe. Nyang peurtama ureueng hana seumayang. Nyang keudua ureueng nyang seumayang. Bahkan yakin dia ngon ureueng laén seumayang, tapi tak tahu tata cara syarat dan rukun solat. Itu walaupun yakin seumayang, syariat tak menganggap mereka sebagai orang yang solat adanya. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, coba ajak lakoe tanyoe, lheueh majlis taklim, lheueh tapuyuh seumayang, yue majlis taklim. Keupeue Teungku supaya lakoe tanyoe seumayang Teungku? Bék teulat that awak nyoe preh singoh idéh di akhirat. Bak lagèe nyoe, lagèe nyoe. Siat teuk. 15 minèt teuk, jeuet boh. 15 minèt teuk, jeuet. Jeuet 15 minèt teuk. 15 minèt teuk. Gini. Kalau nantinya perempuan kalian lebih dulu masuk surga di akhirat, i kamoe lakoe awak nyoe teulat tamong lam syeuruga, ya, teulat kamoe tamong lam syeuruga, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe lam syeuruga. Maka makin treb tinggai seumayang, makin treb lakoe lam nuraka. Makin treb lakoe lam nuraka, makin treb awak nyoe preh lam syeuruga. Seubab pakon payah preh? Karena awak nyoe singoh nyang na ngon dalam syeuruga bidadari, hana bidadara. Nyang na inong, awak nyoe pih inong. Kamoe agam lam nuraka. Kalau kamoe lam nuraka, maka teupaksa preh lah. Tanyong lé bidadari deungon awak tanyoe, "Ho cit cék macék?" "Cék kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon nyoe." Amé ngon nyoe. Padahai kon ngon piôh ai. Cit jih na jih. Ha kan? Maka bék treb that. Cara jih kiban? Yue seumayang supaya tak lama kita menunggu dia nantinya. Berbeda dengan kami laki-laki. Kalau kamoe agam awai tamong syeuruga, dudoe inong tamong syeuruga, umpamanya kamoe lakoe tamong syeuruga, inong tamong nuraka. Ka? 2000 thon kah, 2 juta thon kah, 2 triliunan tahun kah, awak nyoe tamong nuraka. Nyan kamoe lam syeuruga, na kamoe preh awak nyoe? Han. Lakée meu'ah. Seubab kamoe saboh kama na geujok lé Allah Taala deundayang tujoh droe bidadari. Inong. Man tujoh droe ka na, kamoe jak preh awak nyoe teubiet bak awai lom. Lakée meu'ah. Oh, nyan mangat that agam lagée nyan Teungku. Kon masalah mangat. Cit ka lagée nyan kamoe. I kamoe kon jih lagée nyoe. Ki jak peugah. Untuk orang peugah nyoe. Ma mangat cit, mangat cit lagée nyan tadi. Nyang keu lagée nyan. Mangat-mangat cit. Cuman kan, ureuëng nyang paleng mudah tamong dalam syeuruga, inong. Nyang paleng mudah tamong syeuruga inong. Kamoe agam payah. Pakon? Kamoe le keuwajiban nyang akan meusangkot singoh di akhirat. Gohlom desya nyang kamoe peubuet, pangkat dan jabatan nyang kami sandang, anak istri nyang kami bina di kampung halaman ini. Nyan keuh kamoe ideh singoh. Maka jih watée geutamong Nabi dalam nuraka, kakak ibu, watée geukalon lam nuraka malam Mi'raj nyan, ramé ureuëng inong, ureuëng agam pih hana kureueng. Bék tapike ureuëng agam miet, han. Ureuëng agam nyang ramé geukalon lé Nabi lam nuraka watée nyan, ureuëng agam tok. Peue ureuëng agam tinggai seumayang? Kon. Peue nyang tinggai puasa? Kon. Peue cit? Laki-laki yang mereka di dunia solat, mereka puasa, mereka zakat, mereka majlis taklim, mereka menunaikan kewajiban mereka, tapi kurang satu, tok, yaitu melalaikan kewajiban mereka terhadap mendidik istri dan anak-anak mereka di jalan yang benar. Geuh nyan, dayus. Ketika istri bermaksiat kepada Allah, dia biasa saja, tak mereka didik. Ketika inong hana pakai tok ulée, biasa nyoe lakoe. Ketika aneuk buka jilbab, hana tatam. Nyoe nyang ka le bak akhé jameun nyoe, bang. Padit ramé tanyoe meukupiah, meuija kong, keunong bajée koko, inong tanyoe meulipak-lipak, hana jilbab. Seumampu i luwa, pakai daster. Sapai lagée Popeye. Tanyoe teungku bak meuseujid atawa jamaah sape na? tanpa kita sadari dengan membiarkan istri bak watée nyan teungoh watée lagée nyan, tapeudiyeu jikalon lé gob laén aurat inong tanyoe, ngon nyan keuh tanyoe teungoh ramé dalam nuraka Allah. Dan sekarang nyoe kebanyakan yang terjadi. Suami membiarkan istrinya bermaksiat, seorang ayah membiarkan anak-anak mereka bermaksiat. Seolah-olah buka jilbab, seolah-olah aneuk tanyoe hana pakai tok ulée ka jeuet keu hai nyang biasa. Tanpa kita sadari, abang lôn tuan ban bandum. Nyoe cék-cék, bapak-bapak, nyoe keuh nyoe nyang geutanyong lé Allah singoh di pengadilan Allah. Mana kewajibanmu? Mana tanggung jawabmu sebagai seorang suami dan ayah? Nyoe palek-palek kamoe idéh singoh. Inong tanyoe buka aurat. Itanyoe yue, meunyoe ka tayue hai tem, nyan laén. Tep. Su'um bang. Dok lé. Jikon na tahap jih. Pertama peugah gét-gét, "Ma, ai, tanyoe ka tuha. Hana gét taduek bak rot, kemudian na teumampu i luwa, taduek bak trah rumoh, taduek bak keudè na hana jilbab, tôb ulée, teungoh jra lôn." Ka lheueh teungoh beungoh mantong buka ulée. Kon ka kupeugah bak kah, bak kah, tôb. Mantong cit. Lusa mantong ibuka. Ka tôb meunan. Hana cit itôb. Baru pisah teumpat éh. Peugét ju tanyoe teumpat éh bak dapu biu. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe gét ka lôn kupeugah bak kah, brok ka lôn kupeugah, gasa-gasa ka lôn peugah, ideungoe gob malée lôn lôn. Nyang ikah dak hana katôb cit ulée, nyan desya. Ilôn bah kuéh bak dapu, ka kaéh lam kama aju. Kon peulaén takot lôn nyoe meuté-meuté uji, tron geulanti, jak kah geudong lôn. Bah keu lôn éh bak dapu. Éh ju bak dapu tanyoe teuk meu-3 uroe 4 uroe. Ka lheueh taéh bak dapu 3 uroe 4 uroe ka jra tanyoe. Hana cit mubah. Nyang kiban tunggu, poh. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Ingat bang ya, poh inong kon lagée tapoh pancuri. Jinoe hana meucari tapoh inong teungku, kana ham teungku, kalau dilée mangat teungku aneuk lagée nyan cit. Ham nyan sesuai lagée aturan syariat Islam. Ham nyang na bak tanyoe jinoe sesuai lagée aturan syariat Islam. Kalau poh aneuk meudarah, poh inong tanyoe leumbam-leumbam, nyan kon ham mantong hanjeuet, lam Islam hanjeuet cit. Islam itu memukul istri, memukul anak geukait ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai, melukai, poh-poh mendidik, bukon poh peusadar. Ingat bang, itanyoe wajéb tajalani poh, masalah sadar nyan urusan ngon Allah Taala. Meunyoe biôk tapoh teungku, hai tem sadar teungku. Tanyoe hana wajéb peusadar, tanyoe wajéb peujalan. Masalah sadar nyoe hak veto Allah. Aneuk tagantung tak gaki u yup, gaki u ateueh. Nyoe antara tahan sadar. Maka tak dibenarkan dalam syariat. Cok aneuk tiek lamon kemudian tok. Ka 3 uroe peuteubiet. Oh, hanjeuet. Tungang dak aneuk lôn teungku, ipik sabai, ipik pakoh macam tu, kejar kuda teungku, ka hai tok kupeugah teungku. Kemudian kupasoe lam kotak, kupasoe lam karton teungku, kupasoe umpung sidom lam nyan saboh teungku, kulem ngon lakban teungku. Ka 2 uroe kupeuteubiet, ka bucoh-bucoh badan ni teungku. Nyang kiban teungku, zalim. Ndak ada kayak gitu. Mana ada dalam agama lagée nyan? Ndak bisa. Inong lagée nyan cit, inong deungon ganjé. Po, po, paki. Ganjé. Kena po nyoe. Nga. Betul lah. Nga. Nyan lagée nyan ipeukem nyan tapoh lagée nyan teungku. Ikon peureulée beuimeum. Itanyoe peureulée tapoh nyan keupeue? Agar na peutajaweueb di hadapan Allah ketika Allah menanyakan melalui malaikatnya nanti. Ni suamimu, istrimu. Meunurot tumbu ni, oh malaikat. Nyoe hana jawab nyoe. Pakon bah? Pakon malaikat? Jilbab hana isok, seumayang hana. Nyoe inong ka? Malaikat. Ka hék lôn yue di donya dilée malaikat. Beutôi? Saya bentak udah malaikat, bilang ngomong baik-baik udah malaikat, saya pisah tempat tidur udah, sampai saya pukul udah malaikat. Pukul seperti yang diajarkan dalam syariat. Dia tak sadar malaikat. Na peue tajaweueb ka lheueh kupoh lagée di dalam syariat. Hana sadar kiban. Sadar nyan kon bak lôn, sadar nyan bak Allah Taala. Pih hadi hidayah nyan bak Allah Taala. Tadi? Ka lheueh. Oh, meunyoe lagèe nyan, ai bang tamong lam syeuruga. Lôn ikheun lé inong nyoe. Makcik-makcik lam nyoe. Lah. Maka poh aneuk, poh inong bukan poh meusiôh jih. Lagèe nyan. Maka tanyoe sidroe gurèe buet lagèe nyan cit. Bèk tapeupadeuet aneuk gob ju. Jih lagèe nyoe, bang. Jih udép oh mangat dah sebenarnya. Na aneuk gob buet bak tanyoe, batat tungang, bèk poh. Kiban cit, poh biôh nong. Hai patéh kiban tuku, hôi mak, hôi yah. Ulang balik. Mudah dak cara ya? Pak, aneuk bapak hana ék lôn didik. Mungkin meulawan peuraja ngon lôn. Kheueh peuraja jih ngon peuraja lôn. Kemudian pak puwoe balek. Puwoe balek. Buet apa? Meutasiram ie tuboh teungku, nyang biasa-biasa. Ada ya? Maka jih nyoe bapak-bapak, cobalah. Bujur. Ibu-ibu, abang-abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perempuan nyang mangat tamong syeuruga di akhirat singoh, kon kamoe agam. Inong nyang mangat, inong item peubuet peuet peukara, dakhalal jannah. Tamong syeuruga, rot pintoe toh nyang pengen tanyoe tamong. Pertama, trok watèe seumayang, item seumayang. Aneuk peugah lé amal ibadah kalian. Sampai waktu sholat, sholat kalian. Yang kedua, sampai bulan Ramadan, puasa kalian. Kalau hana halangan. Taat kepada lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Empat saja. Seumayang, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Habis. Ureueng ramé inong nyoe seumayang item, puasa item, taat bak lakoe nyoe nyang hana. Nyang ramé ureueng inong lam nuraka ialah perempuan yang kurang terima kasih kepada suaminya. Kenapa? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, nyang ka na umu 30, 40 malam nyoe, nyan hana peukarat lé. 20 thon di. Maté. Nah kan? Jadi, na lakoe, persiapkan ju. Ya Allah, malam nyoe miet lagi. Tapi bèk babah lakoe. Ya Allah, leubeh kureueng kadang umu lôn nyoe reumatik ka na, ya Allah, asam urat pih ka na, ya Allah, lambung pih ka ilap-lap sigoe-goe, meunyoe maté cit hana treb lé. Paling-paling dak iteun nyoe meu-10 atau 15 thon, ya Allah. Nyoe lôn korbankan 15 thon nyoe, ya Allah, untuk taat lôn keu lakoe lôn dan menjaga kehormatan diri lôn, supaya lôn mendapat tempat yang kekal bahagia di akhirat nanti. 15 thon, kakak, bukan waktu yang lama bila digantikan dengan waktu nanti yang kekal selama-lamanya kita di sana. Paksa ju. Paksa ju. Paksa droe nyoe beutaat bak lakoe, paksa. Jangan kalian bikin kami takut kepada kalian. Awak nyoe galak dak awak nyoe kalau kamu takut awak nyoe kan? Jangan kalian bikin kami ini bisa takut kepada kalian. Paksakan. Sebab apa kon? Sidroe-droe inong yang biasa takut lakoe bak inong, kemungkinan besar suaminya akan terbebas di pengadilan Allah di akhirat nanti. Ingat kan? Bèk awak nyoe pike ketika kamoe yo keu awak nyoe inoe i donya kamoe hana glah di akhirat, Allah lapangkan kami di akhirat nanti. Watèe geutanyong lé malaikat, "Nyoe oh inong kah?" "Oh, pakon hana kadidik?" "Bapu kudidik, ya Allah, ya Tuhanku, sikrek ilôn 10 iji, a kupeugah Z disambung. Ka kukarat pingan buet ateueh lôn, ya Allah." Oh, ya Allah, oh, ya Allah, ya Allah. Keuneuk kumeukawen laén, takot teumé nyang lagèe nyan lam syahadat lôn. Kumuudép-udép ju ngon jih treb teuma maté, ya Allah. Awai maté lôn maté jih. Glah kamoe di hadapan Allah tadi. Makanya kakak-kakak, kalian jangan bodoh. Bèk peudiyeu lakoe glah di akhirat nyoe. Sebab kewajiban lakoe bak inong nyan rayeuk. Cara jih kiban, bèk peudiyeu takot lakoe bak tanyoe. Woe inong tu peugah ju. Ayah. Mulai singoh beungoh bèk lé yo keu lôn boh. Na bukon keu sapeue lé, meunyoe peusalah lôn peugah keu lôn, na peue-peue lôn, hai, sidroe lôn idéh singoh. Lôn dak jeuet nyoe lam nuraka dua-dua tanyoe idéh. Bèk lôn sidroe lôn. Jangan ju. Na peue-peue yo. Nyoe kadang-kadang inong pih ha. Iwoe lakoe. Kita nyoe lakoe banda kalon Allah jahannam nyoe. Jra, jra kamoe lakoe. Makanya kakak ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Marilah ya, siapa sadar-sadar ibu, kemudian taat tanyoe bak lakoe selama suami belum memerintahkan kepada yaitu yang dimungkari oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian jaga kehormatan diri kalian. Jaga kehormatan nyoe kiban teungku, tateubiet meunyoe treb lakée izin bak lakoe. Minta izin sama suami kalian. Beda ngon tateubiet jak bak bloe capli, nyan hana payah. Meunyoe trok keunan talakée idin, nyek-nyek dak tanyong. Bang, nyoe gas ka habéh, Bang. Lôn jak bak keudè si Abu, kajak laju. Woi, nanti bang, boh tomat ka habéh, Bang, kujak bak keudè si Ateuk, Bu. Kajak laju. Woi, nan mak sira ka habéh, Bang. Lôn jak si Ateuk, Bu. Nyang mulai lap, ka mulai lap. Kajak laju. Woi, nan meubang sapot hana lé ngeurapi nyan, Bang, kujak bak keudè si Ateuk. Ka peudak aju. Ujongnya itu bian tu. Nyek-nyek dah na gaji. Jadi kon, di kamoe nyoe kakak ibu kon, kalau bisa, kalau kamoe woe rumoh teukeudi hana awak nyoe kamoe ho kamoe, nyan dong lakée izin. Ji na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf, kon biasa lôn sampaikan. Nyoe tajak beungoh teupot tawoe umpama jih kon lakée idin. Beungoh tajak leuho tawoe lakée izin. Supaya kamoe mupat. Sebab i kamoe woe keureuja trok u rumoh kon aneuk kamoe tanyong mak ipa. Dak barang gaki dak kamoe sayang keu awak nyoe. Cit nyang lakoe tanyoe. Woe u rumoh nyang na aneuk peue tanyong lé phon lé lakoe nyoe. Peue tanyong? Ha. Mak agah ho. Bèk payah tanyong lé nyan beukai tuho. Lakée idin. Sebab kamoe si bingkeng-bingkeng kamoe, sebenarnya kami ini kan romantis juga. Ya kan? Kayaknya ini. Bingkeng-bingkeng kamoe. Kamoe nyoe kamoe woe na awak nyoe rumoh walaupun agak-agak tinju biru jeuet jih. Tenang hati. Tenang hati. Jadi ini Bapak Ibu mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan kami ini, seorang suami ini lebih sayang kepada istri daripada anak. Beda dengan suami istri ya, beda dengan istri. Kalau istri lebih sayang ke anak daripada ke lakoe. Gini. Kalau seandai geuyue piléh lé Allah Taala umpama toh gét maté aneuk ngon maté lakoe. Ha, ha? Nyoe geuyue piléh. Nyoe toh gét maté aneuk ngon maté lakoe. Ya Allah, neucok lakoe jih. Tapi meunyoe tanyoe aneuk, meunyoe tanyoe ayah laén. Toh gét kucok inong kah ngon kucok ai. Asai seulamat mak ai kiban dong jih. Sayang kamoe keu awaknyan. Bukti laén tu. Watèe kamoe woe u rumoh, kamoe kalon aneuk imat di tetangga kamoe, biasa kamoe. Tapi kalau kamoe woe u rumoh, awak nyoe teungoh imat-mat, parang catok ateueh kudok ilong kali. Bisa bang tahu. Maka ini membuktikan kami suami sayang kepada kalian. Kami datangi kalian dulu, bukan kami tunggu kalian. Kami datangi kalian, kami cari kalian dulu. Kami bawa mahar untuk kalian. Sayang kamoe kawan. Sayang, sayang. Makanya abang-abang sibeungèh-beungèh tanyoe dek keu inong bèk taleuek inong. Pakon? Rugoe jeulamé tanyoe. Angkat jeulamé dulu. Beutôi-beutôi bèk taleuek inong. Lagèe nini pelet teungku, lagèe mak lampin inong lôn teungku. Haba nyang sagai peuteubiet saban dah. Ijih geulanteue nyan walaupun teuga sabé na nyang slow jih. Watèe slow apa tu? Ha kan? Watèe teuga teungab nyan, watèe slow baru inan tu. Dia sabe-sabe tu. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, nyang ka ibu bapak ya. Jadi buleuen Syakban, buleuen Syakban teumpat tapeugleh até tanyoe. Nyoe buleuen nyoe peugleh até, dikon-dikon sifeuet até, dengki iri kheun. Nyan mandum sifeuet nyan na tanyoe, lôn na siji. Cuman tekan saja, tateugon, jangan sampai dia muncul ke permukaan. Sombong, cit na. Dengki, na. Iri, na. Bak lôn, na. Sama tanyoe. Yang bersih daripada sifat hati ini, daripada penyakit hati itu, para nabi dan rasulnya Allah yang maksum. Tanyoe mandum na, cuman tinggai tateugon agar tak muncul dia ke permukaan. Ketika sombong keuneuk ijeungeuk watèe, teugor. Ketika iri keuneuk ijeungeuk watèe, teugor. Cara teugon kiban teungku? Ngon akal dan pikiran kita. Caranya bagaimana? Meunan takeunong keuneuk iri-iri teubiet kon gob laén bloe moto tanyoe hana. Tijih ka bloe moto lakoe jih sama ngon lakoe tanyoe. Keureuja lakoe jih sama ngon keureuja lakoe tanyoe. Jiék idong moto lakoe tanyoe katan. Kok ka iri tanyoe, tukon dada tanyoe. Su'um that ya Allah, su'um that ya Allah, su'um that ya Allah. Sigoe jak sikula, sigoe meukawen awai jiék moto. Tapi hana peue-peue ya Allah, makin le hareuta makin meukarat teungoh di akhirat ya Allah. Makin miet hareuta makin miet pertanyaan di akhirat teungoh ya Allah. Sebab akhirat keuh uroe nyang paleng ho teungoh tanyoe idéh meukarat ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku, meunyoe teukeudi memang nyan raseuki keu jih ya Allah, beujeuet keu rahmat bagi jih ya Allah. Meunyoe teukeudi keu laknat ya Allah, dak jeuet neucabot balik ya Allah. Allah ya Tuhanku, dak jeuet ya Allah, peumudah raseuki lôn. Kalaupun mudah raseuki lôn, bék jeuet keu beuban bagi lôn watée neutanyong singoh di uroe kiamat. Teugon-teugon nyan, bagah jih meunyoe tapuwoe u akhirat. Bagah. Lagée nyan. Sebab tanyoe, walaupun barang gaki aneuk ureuëng Aceh kon mantong yo keu akhirat, maté yo nyoe. Seumayang maté han teuti. Tapi bak ruang ICU, bak ruang ICU, Allah, Allah, Allah. Ingat, nyoe maté dah seumayang, Allah, Allah. Padahai yoh mantong sehat, suazan buoe tadi. Cit ka lagée nyan, aneuk ureuëng Aceh cit ka lagée nyan. Kiban buet cit ka lagée nyan tanyoe. Ha kan? Yo tanyoe keu maté, kiban? Ma yo keu maté yo. Nyang kadang-kadang tu nam ka oi dah nyoe puléh kuseumayang. Nyoe lé kuseumayang, ya Allah buka. Ya kan? Ka puléh keu Allah Taala, siuroe dua uroe seumayang khusyuk deh. Lhée uroe peuet uroe seumayang, pun tinggai saboh-saboh deh. Leuhô tinggai, nyoe ata nyoe seumayang tu. Maghrib ka mulai tinggai manyan, nyan ka mulai ju. Na sibuleuen puléh, habéh. Ka seuleusai ya Allah, ka puléh. Tu seumayang tamat nyoe. Jadi, maka nyoe kakak ibu, nyoe peuteun até biôh-biôh bak buleuen Syakban nyoe, kemudian teugon-teugon sifeuet até ngon mujahadah até biôh-biôh, kemudian sampai bulan Ramadan nantinya. Ramadan, tanyoe na amalan saboh lam bulan Ramadan dinamakan dengan tarawih. Tarawih itu luar biasa pahalanya. Usahakan sebelum kita melaksanakan tarawih, qada seumayang tanyoe saboh ilée. Sebab pakon? Le mantap seumayang tanyoe mantong tinggai. Hai taqada seumayang saboh, hana di rumoh, tanyoe bak masjid beuawai trok biôh taqada seumayang tanyoe tarawih sama-sama lagée nyan. Berusahalah tarawih. Untuk tarawih kiban teungku, jangan banyak sekali makan ketika berbuka. Nyoe ingat bak puasa tuha inan pantang. Meunyoe bak puasa tuha meusti ôh-ôh dak tagot tajuk bandum tapajoh, nyan trok bak keu-30 singoh lagée nyan. Jaga biasa lagée nyan. Slow dong buka slow. Ha, bék sampai puasa tanyoe nyoe puasa jamak takhir. Dari beungoh tateun maghrib tapasoe mandum. Ya. Sebab selera makan cit ipeubudôh lé syaitan watée nyan. Seupôt na dumpeue hawa tanyoe. Deuh rujak-rujak pih. Iboh timon jih cit. Boh rhom beuna cit. Ada mana tatu di meja tu. Kon hai dapat joh, ék dapat joh. Cuma nyang keu saboh-saboh tu dapat. Até meugeureueb, watée teubiet beureusendawa pun eueb beuna ni ha. Ha, meugeureueb. Nyang kon angén lé teubiet, iboh timon teubiet lom. Nyan duek peunoh. Meunyoe lagée nyoe posisi meubuka hana peuharab taraweh. Bék taraweh, maghrib hai dah beudôh. Meuasap rukok hai tapeuôh lé. Ho, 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 ho. Hana ék tapeuôh lé asap rukok, itu biar gerai. Hu, hu, hu. Nyoe meunyoe ka lagée nyoe meubuka hana harapan lé. Ancu. Hanya keu haleue teungku? Beutôi. Tapi syaitan dipeuteubiet selera makan nyan keupeue? Agar tarawih kita tak sanggup nantinya. Makanya bang-bang, kakak-kakak, ibu-ibu, jagalah tarawih dengan baik-baik nantinya ya. Puasa kita baik-baik. Nyoe adik-adik lôn puasa, walaupun tanyoe agak-agak kerja berat biôh dek, kalau bisa jangan tinggalkan puasa. Karena apa kon? Untuk tinggai nyoe mangat dek, kemudian taqadha tengok agak berat, agak berat taqadha. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sijeuem teuteungoh leubeh ka hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh até, ngon lôn lakée meu'ah beurét dan meu'ah. Ka ibu apak peumeu'ah? Tameudoa biôh nyan tawoe jua na peutakarat lé lôn. Nah, ya, ya. Hai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.